Mas tus loj tiag tiag ntawm no. Ntau qhov dej muaj muaj npuas no xwb mas tus loj kawg. Dej dim. Ntau mas cov loj no ces loj kawg li. Mas kawg, ib tug loj loj li no na. Ntau vas mas xwb na. Mas tus loj kawg. Cov loj no ces koj ntaus mas ces nti nkaus me nyuam npua hauv xwb, kuv ntshai tsis tau luag thiab. Kuv ntaus mas, ntaus mas cov loj na, ces hnov nti nti nkaus me nyuam npua tub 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 tub. Mas tus loj thiab tod. Daim hauv. Sij hawm no peb kuj los rau taws yuav noj su na. Peb tuaj ib hnub no tsam twb yog 3 moos lawm, tshaib tshaib plab kawg nkaus lawm na. Tab sis peb ntaus ntaus vas ces kuj mag tau peb tug no thiab. Ntaus kuj mag kawg thiab na, peb nyuam qhuav tuaj ntaus me ntsis nrad los no xwb ces kuj mag tau peb tug ntses ntxim ntxim qab thiab. Tej tug loj loj li no xus vas ntaus mag ces yeej yog nti nti mus nkaus me nyuam npua thiab. Kuj lom zem kawg nkaus na tsoom phooj ywg na. Tus dej no yog dej Naj Phua na. Peb tuaj ntaus puag tom pas tauv dej Naj Phua na. Tsam no tshaib tshaib plab na. Peb los npaj ci me nyuam ntses no. Ci ob tshais, cov no yog ntses liab nkaus xwb na. Ces peb ci ob peb tshais no coj los noj su na. Tshaib tshaib plab kawg nkaus li tsis tau noj su. Kub hnyiab pom koj tsis muab lub pob zeb xiab ntawd, xiab qhov qab kom tsa zog, muab pob zeb xiab ntawd niam ho pom av na. Ok. Yog ceeb laj siav xwb os. Siav kawg yom. Sij hawm no ces peb los ci cov ntses siav lawm na. Peb yuav noj mov tsoom phooj ywg na, tuaj noj mov puag tom hav zoov hav tsuag no. Tshaib tshaib plab kawg nkaus li lawm, tuaj noj mov tom no ntshe qab heev lawm tsam no. Es peb tuaj txog puag tom tus dej Naj Phua na. Tus dej Naj Phua yog tus ntawm no, ob hnub no kuav tej cav loj loj kawg nkaus los rau tej no. Ua rau tus dej no kuj tseem yog luaj li qub thiab, tab sis tej kuab ha no ces yeej yog tog tog li no na tsoom phooj ywg na. Kuj mag ntses kawg na. Tus dab laug cuam npev xwb kuj yog mag cov loj kawg nkaus na. Tus no tej zaum yuav yog li ntawm 2 lus tawm na. Yog ib tug ntses loj tshaj plaws na. Loj tshaj plaws li. Yog cuam npev xwb mag tib tug ntses liab pas qhoob na. Tus no loj kawg, tus no yuav tsum yog li ntawm 2 lus tawm na. Kuj mag cov me thiab, peb kuj ntaus vam mag ib niag no thiab. Npaj siab tias ib ntsis tsaus ntuj no peb yuav ploj tua saib puas muaj ntses coob heev li cas na. Cov ntses no kuj yog ib co ntxim ntxim qab xwb. Tsaus ntuj no ntses nti tshaj plaws na. Lub pas dej no kuj yog tus dej Naj Phua na. Qhov no yog lub pas tauv nws phwj nram no tuaj mus txog qhov no. Phwj nram no tuaj mus txog rau qhov no lawm, ces peb los mus cuam npev na. Cuam npev yuav tsaus ntuj lawm kuj yog mag kawg nkaus li thiab. Tsam no lub hnub twb poob lawm thiab, ub, muaj cov ntses loj loj tawm xwb na. Ntses tawm tib co loj loj xwb. Yuav tsaus ntuj lawm peb tuaj cuam npev na. Tuaj pom kab no kuj ntses kuj tom kawg thiab. Tsam no yuav tsaus ntuj lawm na. Ntses kuj dhia kawg thiab. Pem tej no los kuj yuav tsaus ntuj lawm, ntses kuj dhia kawg ua si na. Cov ntses loj kuj tuaj txais kab kawg nkaus li thiab. Kuj cuab npev kuj mag thiab. Mus yos tua, ib tug mus yos tua nas thiab. Tau tas nas hoob twm thiab yog. Nas hoob twm thiab nas txheeb thiab tau ob tug noog. Tau peb tug noog thiab na. Peb tug noog, noog dub thiab npeev yaum thiab ib tug noog laum kaub thiab. Peb tug nas thiab. Tsaus ntuj xwb na, peb cuab cuab tus npev no xwb ces yeej yog mag npaum li no thiab. Ces uas ib pliag no peb tseem yuav ploj mus tsom seb puas pom. Tsaus ntuj lawm na tsoom phooj ywg na. Peb kuj tuaj peb leeg thiab ces peb xav tias peb ploj hmo no seb puas tau me ntsis. Peb yog maub tua na. Sij hawm no ces peb kuj tua tau ib co zoo nkauj li no thiab. Ntau yam ntses thiab. Kuj tau ob peb yam ntses. Peb txhom txhom ib hmo no tau tej tus loj tiag tiag na. Cov no ntses pas nis na. Loj tiag tiag. Peb tau lub thoob no yog lub 60 lus na. 60 lus lub thoob xim no, yog lub thawv nab kuab no. Qhov no tej zaum yuav yog li 10 tawm lus thiab na. Tau ib co ntses zoo nkauj tshaj plaws, ib co ntses ntxim ntxim qab xwb. Qhov no tau peb tug ntses pas nis. Ntses mas txawj loj tiag tiag. Tus no tej zaum yuav yog li ntawm 3 lus na. Tus no li ntawm 3 lus 4 lus, tus no li ntawm 2 lus tej, 2 lus 3 lus tej na. Tib hom ntses uas ntxim ntxim qab xwb, muaj muaj qe xwb. Muab faib na, peb yog tsib leeg. Tib co ntses zoo nkauj xwb, tug lus ib tug ib lus ib tug ib lus. Cov loj loj ib pliag uas mam muab tho los. Tau tuag tus ko. Cov no nyob ploj pom ces loj tiag tiag. Tsaug zog kawg lawm los tseem kav hmo los faib ntses na. Peb mus tsib leeg ces peb uas kuj tau ntau ntau li no na, los sib faib ntses. Tus pas kees, tus pas kees rau pem no. Laib kawg laib. Tau ib phiab loj tshaj plaws na. Ntses mas loj tiag tiag, noj tsis tag li. Zoo siab na tsoom phooj ywg sawv daws, coj peb los saib txij no xwb. Nej lwm zaus peb, puas nug tus koj, xav puag tus qhaub npe dam plaws lub ntsis phua tshee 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 tshee. Rau phua coj mus tseev.